Hai kak, paketnya sudah sampai. Mau aku unboxing kak ya, bentar. Nah, ini kak, rasanya aman, rapi, kemudian cepat dikirim kak ya. Oke, mau aku buka, aku intip. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kartunya kak. Alhamdulillah dapat chargernya bagus, terus remote-nya juga bagus. Yang katanya remote-nya rusak tuh ininya itu ada kayak plastik, itu harus ditarik biar bisa nyala ini remote-nya. Terus yang 500 mili dapat takaran. Kebetulan di rumah tuh ada yang 300 mili. Terus aku nyoba yang 500 mili. Besarnya tuh selisihnya banyak banget. Yang 300 mili kecil.
sing wetok ah. Ya. Piye iki aku ndak roh iki. Wah, iki dibuka. Oh, ini biasa. Memang bau. Dingin enggak gerah? Masalahnya, masalah PSBB kan diundur. Pulau Kalau sini wangi ya. Meeting.